spirit of religion cripples the move of God in any church. That's why there are no church, no miracle in our church today. Levu na ivunau nikua da sa promote-taka ga na lotu. Baleta ni keliwai mai Saika, sa mai sota tu na yalewa oqo kei na itaukei ni lotu, se promote-taka ga o koya na lotu. O Kuruotai, a rau dau lotu mai Ataga. Sa promote-taka, lululu tale mada ka vei koya. Ni sa kacivi iko na Kalou, don't promote religion. No power in religion. Kaya o Paula, the gospel I'm preaching, it has the power for the salvation of your soul. Kila wale mada ga na sau levu ni yalomu. Ko na qai vaka-chaplain-taki iko, soqosoqo lotu Westfield, rai mai. Ko na qai vaka-chaplain-taki iko. Ni o kakase mada ga, you don't know your value. You don't know your worth. Sa kaya oti e ke, au dau kaya na veiyasai Viti, keu kauta mada ga na yalomu nikua ena baqe levu kei vuravura, se bera ga ni volia rawa e dua na yalo ni tamata e yali tu ena ivalavala ca. Vakasamataka na sau levu ni yalomu. Aleluya. Raici Lewa na kaukauwa na promote-taka na lotu. Sega ni kila o koya e dua sara ga e yali tu na loma ni lotu. Baleta na ivalavala ca da yali kina. Ya na vuna mai mate kina o koya, me rawa ni da kune o keda. Dave na dra me bokoci na ivalavala ca, me rawa ni da kune o keda ena mata ni Kalou. Dua mada na vakemuni levu. Lululu tale mada, kaya vei koya na ivalavala ca o yali kina. Kaya vei koya na lotu na sega ni rawa ni kunei iko. Talatala na sega ni rawa ni kunei iko. It takes the blood of our Lord Jesus Christ. He came to seek and to save the lost. Lost. Yali. Da yali. Vei kemuni na online viewers ena mataka nikua, this is the greatest message. Kaya na veiyasai Viti, keu lako mai ke nikua meu bela tale ga e dua na yalo tiko nikua se yali tiko. Qai oti na lotu oqo, qai lesu, sa lesu na vakacegu. Niu kila sa marau o lomalagi. Sega ni marau o lomalagi na porokaramu ni lotu, sega ni cara vinaka. Dua na ka e vakamarautaki lomalagi, dua ga na tamata ivalavala ca, veivutuni, lesu ki na mark. Because sin is missing the mark. Ni reki e marau o lomalagi taucoko. So the prosperity of your soul is very important. But levu na gauna when you talk about prosperity, levu na nomu tamata na vale, na iyau, na motoka, sega. Qori naba rua taucoko, sega ni bibi vua na Kalou na vale, na iyau. Matai ni Joni wase 3, as your soul prosper. Lululu tale mada, raica na matana ke, otioti ni lululu. Kaya vei koya, kaya vei koya na matai ni vanua e vinakata na Kalou me prosper-taka vei iko, it's your soul. Hallelujah! Hallelujah! Yaloyalo mai, yaloyalo mai. Cavuta kei talatala, as my soul prosper, my body will prosper. Kama taucoko na yagomu qori, vakaemeni mada. Na tawa ni nomu taga qori qai in line wale ga mai me liu mada ga the prosperity of your soul. Ni o sa via cici taumada tiko Australia, o sa domona na isau, o sa guilecavi koya tiko i loma qo, qarauni iko vavinaka sara. Sega ni kila me Australia qori na dai, na dai ni, vaka ga na dai ni caka mai ni pusi ni tevoro. Nomu cici Australia, lululu tale mada, kaya vei koya, ni o cici Australia. Raica na matana, ni o cici Australia, Amerika. Ciciva na isau, ciciva na ilavo. O sega ni qarauna tiko na yalomu. Na dai na badu ni tevoro. Ra na wele tu na tamata, o sa tacori, o sa lili tu i maliwa lala. As your soul prosper. Ni sa na bula ga na yalomu, rai mai, sa na bula tale ga na yagomu. Sa na tawa na nomu taga. Lululu tale mada. Kaya vei koya ni sa na bula na yagomu. Sa na tawa na nomu taga. Nomu promotion. Nodra vuli na luvemu. Nomu cakacaka. Na kemu, na memu. E tiko taucoko eke. Soul prosper. E vura ke vuna ke. Sa solia tu na warning qo na sasaga lotu, sa levu sara na kisi lako mai. Levu ni qiri, mataka nikua ena noa ra baci qiri tiko mai. Sa kasei ira na vuvale. Vica na marama ra qiri tiko mai Suva, neitou ta sa vica na macawa oqo se na qai qiri tiko mai. Qarauna. Au vosa vei rau na veiwatini, koya na vukevuke ni talatala, sega ni kua na ka se matalotu cava rau talatala tiko kina. Because I don't want to embarrass them. Me ka ni vuli ga vei keda, e yaco tiko. It happens, it's real. We are living in a real world. That's why we are here today as pastors. Kaya o Paula vei Timoci, we are here to watch over your soul. We don't want to watch your pocket. We want to watch your workplace. We as pastors, we are here to watch over your soul. Vakania na yalomuni. Susuga na yalomuni ena vosa ni Kalou. Sega ni bula na yalomuni ilavo. Kaya na iVola Tabu, dou gadreva ni vakavuvuli dina, sa vaka na wai ni sucu dina, meda tubu cake vakayalo kina. O cici mai kina veisiga tabu, o kauta mai dua na gone me mai sucu tiko. O na se vakasucumi ga mai vale. I ke, ni soqosoqo lotu na yalewa. Dua mada na vakemuni levu. O dau kaya na veiyasai Viti, ni o sa vakabulai, qarauna vinaka vanua ko veti peipei ke, baleta e dau duidui tale ga na yalewa. So na yalewa ra dau sucu gaga, so na yalewa ra dau sucu lala. Lululu tale mada, kaya vei koya, ni o sa vakabulai. O sa cake, ni o sa vakabulai. Ni o sa sucu vou. Na yalomu sa sucu vou. Vaka e dua na gone. Qarauna vanua kauta me lai kana kina. Aleluya. Kila o sucu, matai o dua na sucu sa lala tu. Na batimu taucoko na vaka na bati ni tavuto ra lako mai tuba. Vaka tu na me lai caka tale na veivaro me vakaulataki tale me rawa ni dodonu na batimu. Vakaoca na domica dua na sucu sa lala tiko. Nothing there. You cannot feed your spirit well. Qarauna na yalomu. We are here to watch over your soul. Sega ni bibi vei keirau na neirau itutu se cava tale. Rui bibi vei keirau na yalomuni. Keirau na sega ni vinakata me tarogi keirau na Kalou ni keirau sega ni vosa vakadodonu vei kemuni. Kaya vei Isikeli, Isikeli, kevaka ra mate o ira oqo, ni ra se bera ni rogoca na noqu vosa, nodra mate au na tarogi iko kina. Kevaka ra mate ni ra sa rogoca oti, nodra mate sa baleti. Rai mai, rai talatala mai. Kevaka e dua oqo qai mate, qai tagi mai eli, keimami na italatala oqo sa na vuluvulu ena mata ni Kalou. Iko sa rogoca oti. Sega ni kena ibalebale me na veivutuni taucoko na tamata. Kaya o Jisu, dou lako yani vuravura, dou vunautaka na itukutuku vinaka me ivakadinadina. Just to be a witness. Na kena ibalebale oqo, na sega ni veivutuni taucoko na tamata. Me kua ni dua na nodra iulubale ni ra a sega ni rogoca. We're just preaching just to be a witness. Na noqu masu nikua, ni o sa rogoca na ivunau, veisau dina mai na vu ni yalomu. Veivutuni dina mai na vu ni yalomu. Nanuma na ka sa caka mai Kalivari. Mosimosi ni ka e yaco. E sega tale ni caka me baleti dua, e caka sara me baleti iko, e caka me baleti au. Mo kua ni o rusa mai yali ni o mate kina na nomu ivalavala ca, mo rawata na bula tawamudu. Dua e vakarusa na vale ni Kalou, ena vakarusai koya na Kalou. Soqosoqo lotu, e vakacava tiko na nomu qarava tiko na vale qori ena veisiga? Vakacava ke lako mai na taukei ni vale, qai curu i loma ni vale, na marautaka li o koya na ka na raica i loma ni vale? Sega ni o koya ni vale, raica na kona era toka kina na kakase. Ira dua na kona ni vale toka kina na vosavosa ca. Ira dua na kona ni vale toka kina na cudrucudru. Vakacava ke lako mai na taukei ni vale ena gauna oqo me qai curu i loma ni vale qori? Ena marautaka li o koya na ka e raica na loma ni vale? Kaya na iVola Tabu, sa savasava na vale ni Kalou. That's why we come to church every Sunday, to listen to the word of God. Na lotu na sega ni samaki iko. Na itutu na sega ni rawa. Na ilavo, na iyau ni vuravura sega ni samaka na vale qori. Joni 15, kaya o Jisu, dou sa qai samaki ena vuku ni vosa. Tara na vosa ni Kalou. Samaki. Savasava na vale mo rawa ni qualify-taki na siga cecere ya. Ena mai kaya o koya ni soqosoqo lotu e sega ni duka, soqosoqo lotu rauta na vakadukaduka. Jesus can come back any moment. Jesus can come back any time. Me na mai kauta na isoqosoqo lotu e sega ni dua. Kena ibalebale soqosoqo lotu, rauta na vakadukaduka, rauta na yalo ca, rauta na kakase, rauta na cudrucudru, rauta na pornography, rauta na mateni, rauta na tagane, rauta na yalewa, rauta na vakadukaduka. Kua ni qai vakarusa tiko na vale ni Kalou oqori. Dou na qai rusa tawamudu mai eli. Ni na cava na bula ena vuravura oqo. Aleluya. Dou kaya na veiyasai Viti, ni dua e vakama na valenilotu oqo. Ra tarai koya oqo, ratou na ovisa na mataivalu ni Viti. Lomalagi e sega sara ni milamila ena drau ni uluna ni dua e vakama na valenilotu oqo. O lomalagi e mosi sara ga vei koya ni dua e vakarusa tiko na vale oqori ena kakase, na cudrucudru kei na ivalavala ca. Otioti mada ga ni lululu, otioti ni lululu, otioti ni lululu. Raica na ka vei koya. Kila ni mosi vua na Kalou ni o vakadukara tiko na vale oqori ena veisiga. It takes the word of God. As your soul prosper, your body will prosper. Au kerea meda masu mada.